Suatu hari, seorang pria masuk ke toko hewan peliharaan dan bertanya pada penjaga toko, "Berapa harga burung beo ini?" Penjaga toko menjawab, "Burung beo itu harganya 5 juta, Pak." Pria itu terkejut, "Wah, mahal banget. Kenapa bisa begitu?" Penjaga toko menjawab, "Karena burung ini bisa bicara." Pria itu berpikir sejenak, lalu berkata, "Oke, saya ambil satu. Tapi yang bisa ngomong dong." Penjaga toko itu tersenyum, "Bapak sudah beli yang bisa bicara, Pak." Itu burung beo yang diam, cuma nggak mau ngomong karena takut harga naik.